Mousset, Edition Schortgen. Wann ech weess, wéi déi 3 Leit ausgesinn, dat ass net de Luciano, de Manuel Schortgen ass dann do, fir de Präis entgéintzehuelen. Jean-Marie, un dir, firwat dann dat Buch? Majo, och do hu mer dann d'Analys gemaach an, bon, am Ufank da sinn ëmmer, firwat gëtt nach haut ee Sachbicher aus, dat ass dach alles am Internet, besonnesch d'Fakten an esou weider. An dann soe mer eis ëmmer erëm, jo, mee do sinn éischtens mol Biller dran an do sinn nach méi Informatiounen a bei deene Biller sinn erëm Copyright drop a Copyright heescht dann 70 Joer nom Doud vun den Auteuren, dat heescht, wann der geldgäil Ierwen hutt, dann ass emol d'Buch fir e Joerhonnert blockéiert, wann iergendeen dat vervillfältege wëll. Dat heescht och digitaliséieren. An dorops hin si mer dann natierlech, hu mer dat gekuckt, wéi populär sinn d'Themen, well mir hu jo e Publikumspräis och éischter hei. Mir hunn, dat ass natierlech bei de Sachbicher ganz wichteg, dat wat vu Wikipedia, wou een ëmmer muss dräimol oppassen, d'Quellen duerchgekuckt. Der kennt vläit oder kennt net den Sproch vum Eugen Roth, Die Wissenschaft, sie ist und bleibt, was einer ab vom andern schreibt. An dat nennt een haut Copy-Paste. An dat heescht, et kuckt een ëmmer, wou schreiwen se of, an da wësst Der scho wéi eng Qualitéit et kënnt, erauskënnt. Also dat ass och relativ wichteg. Mir haten ënner anerem bei de Biographien, do si och ganz vill Biographien dobäi, an da kuckt Der ëmmer, dat ass nämlech och dat, wat an den Doudesannoncë feelt, falls emol een deemnächst eng Kéier sech schlecht fillt, denkt drun, wann Der Är Doudesannonce virbereet, den Doudesuert, schummt Iech net, schreift en dran. Den Doudesdatum steet dacks dran, mee och duerno schreiwe wou Der gestuerwe sidd. Et sinn ëmmer Leit, déi schummen sech derfir, probéieren et enker bei engem berühmte Kulturminister aus de siwwenzeger Joeren erauszefannen, wou e gestuerwen ass. Do, heiansdo schummen se sech, weess ech net firwat. Also mir, mir kucken och d'Bicher duerch, ob dann zum Beispill en Doudesuert dran ass. Mir kucken, ob do net Bréch dra sinn, wéi eng Episode vun engem Liewe bemol ausgelooss goufen. An, bon, an dann. Vum grafeschen hier kucke mer natierlech och ëmmer ob do net iergendwéi een Windows Word Copy Paste an d'Buch getäschselt huet oder wou ee gemierkt huet, hanne hunn déi kee Rand gelooss fir d'Buch dach ze bannen. Dat sinn nach e bësse méi banal Saachen, mee déi gehéieren och zu engem gudde Buch. A beim Eugène Mousset, do huet alles geklappt. Et war eng super Opmaachung, et war eng gutt Reliure, et war e super Text, vun hanne bis vir recherchéiert. Ce qu'il faut, do huet ee gesinn, hei, dat do passt. An duerfir hu mer gesot, hei, den Eugène Mousset, dee kritt de Präis. An duerfir gratuléieren ech Editions Schorschen, déi souwisou zimlech gutt a Sachbicher si, fir e bësse Reklamm ze maachen, falls enk e gudde Sachbuchverlag sicht. Duerfir gratuléieren ech haut dann dem Manuel Schortgen hei als Vertrieder vun deenen zwee Auteuren. Merci villmools.